Oi, meus amores, a paz de Deus, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo tudo bem, graças a Deus, iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal, aqui pro nosso cantinho. Então, se você for novo aqui ou nova, seja muito bem-vindo. Hoje assistindo esse vídeo de paraquedas, te convido a fazer parte dessa família maravilhosa. E meus amores, dando início aqui a mais uma rotina, né, aqui pro nosso canal. Espero muito que vocês gostem. Se vocês gostaram, deixa o like, comenta e compartilha. Então, meus amores, tudo que eu vou fazer nesse vídeo eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Então chega de enrolação e vamos pro vídeo. Amores, vou fazer compra, gente, ó. Aí, ó, descongelou a geladeira, né? Ficou esse sujeira aqui, ó. Aí vou estar lavando, tá bom? Vou estar fazendo compra, gente, dia 5 agora. Então eu quero deixar a geladeira bem limpinha, né? E também, gente, ó, vou estar arrumando com vocês essa parte aqui, ó, desse armário. Tá vendo? Toda desorganizada. Aqui, ó, tá organizado, como vocês podem ver, ó. Então, eu só vou arrumar essa parte aqui mesmo, tá, gente? E também, meus amores, vou estar aqui organizando essa cozinha aqui com vocês, tá bom? Essa cozinha aqui, gente, ó, essa parte todinha aqui vai ser desmanchada, né? Então, essa pia vai entrar pra dentro de casa, nessa outra cozinha, né? Então, eu queria pintar aqui, ó, tá vendo essa parede aqui? Mas como meu marido vai desmanchar isso aqui, então eu não vou pintar, né, gente? Porque senão vai desperdiçar tinta e tempo também. Então, vou deixar assim, do jeito que está, né? Só vou ir arrumar, né? Vou jogar uma aguinha aqui também. Vou estar dobrando essas roupas, arrumando aqui, gente. Hoje vai ser um vídeo assim, de organização, de rotina, que eu sei que vocês gostam, né? Então, vamos lá pro vídeo. I fell in love with who I thought you were, someone who'd never wanna see me hurt. But I was fooled by all your vows and words. No longer. We built a house when we were 21. Now I know I never felt like home. Who can predict the future when they're young? Ooh, I wonder. You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep giving, isn't it obvious? Our love is turned to nothing. But before I go, you should know, should know. You owe me years and years of happy times. You owe me tears and tears, 'cause I'm all out. Yeah, you were the worst kind of pain, but you were the pain that I needed to change. So I owe you two, yeah, yeah. I tried my best to fit in with your crew. Got close with all your friends, but never you. You shut me out and gave me attitude. No longer. You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep giving, isn't it obvious? Our love is turned to nothing. But before I go, you should know, should know. You owe me years and years of happy times. You owe me tears and tears, 'cause I'm all out. Yeah, you were the worst kind of pain, but you were the pain that I needed to change.
구성이 hands are trembling right now, right now. Deep blue water sea, afraid of jumping in right now, right now. 한 발을 내밀었어, 걱정이 많이 있어. It's a bit of love, yeah. It's a little tough, yeah. 담배를 물고 있어, 생각이 너무 깊은 밤. It's looking too deep, it's a little rough, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Nobody's stopping us from fly. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for your mind. Just dancing underwater right now. I've been swimming and swimming, swimming into the deep end. I've been looking and looking, looking around me lately. I've been falling and rolling, really nothing on. Dancing up to the water right now. Moonlight shimmering, falling over me right now, right now. Yeah. 한숨을 쉬고 있어, 또 마을 가고 싶어 난. I'm afraid of all things, and I said enough, yeah. Overthinking if I belong, but I'm where I need to be. Nobody's stopping us from fly. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for your mind. Just dancing underwater right now. I've been swimming and swimming, swimming into the deep end. I've been looking and looking, looking around me lately. I've been falling and rolling, really nothing on. Dancing up to the water right now. I've been swimming and swimming, swimming into the deep end. I've been looking and looking, looking around me lately. I've been falling and rolling, really nothing on. Dancing up to the water right now. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight Eu já away. limpei, gente, a geladeira, ó, por fora todinha, né? Limpei com pano e com veja, né? Aí por dentro eu lavei com água e sabão, gente. Ficou assim, ó. Aqui é uma casca de abacaxi e uma mistura, né? Frango. Aqui, gente, ó, alho, tomate e cenoura. Aqui é mandioca cozida que eu vou fritar depois. Aqui é o leite, ó. Água. Aqui tem umas coisinhas, tá? E ficou assim, gente, a limpeza dela ficou tudo limpinha, né? Graças a Deus. E eu vou mostrar pra vocês o armário, como é que ficou, tá? Bom, já falei pra vocês, né, gente, que aqui tava arrumado, né? Tudo arrumado, tudo organizado, ó. As minhas coisas, ó. Então, só faltava arrumar aqui, né? E eu já arrumei, já organizei com vocês, né? Vocês viram aí como é que ficou, tá bom? Então é isso, meus amores. Agora eu vou lá pra cozinha, né? Que tá precisando de arrumar lá. Também tô aqui, gente, ó, fazendo um arroz. Vou temperar um feijão e vou cozinhar uma carne também. Aí quando tiver pronto, eu mostro pra vocês o nosso almoço. Acabou de chegar na escola. Hoje a gente já passeou. E a comida, gente, tá aqui, ó, tá pronta. Ai, desculpa, Maria. Trombei na Maria. Gente, eu fiz frango com cenoura.
arroz. E aqui, gente, um feijãozinho, né? Já vou fazer um suco. Tô aqui, ó, fervendo o leite do Noah. E é isso, meus amores. Depois a gente vai vir nessa organização aqui, ó, da cozinha, né? Essas vasilhas aqui, gente, ó, tá fazendo almoço, aí sujou. Aí vou estar lavando, né? E falta isso aqui, gente, pra organizar, né? Quero jogar uma água aqui também no chão, pra ficar mais fresquinho aqui, porque o Noah gosta de brincar bastante aqui a parte da tarde, né? Aí joga uma aguinha aqui, aí fica fresquinho e limpinho também, né, meus amores? Então é isso aí. Da galinha aqui, ó, com 3 ovos, né? Tá aqui dentro da canoa, vou mostrar pra vocês. Ó, gente, onde ela resolveu botar. Aí eu vou pôr esse pau aqui, ó, pra não pegar o sol nos ovos, né? E pra deixar pra chocar. Shooting me with words, but I won't let them bruise. Even though it hurts, I won't show it to you. I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June 24th. It's where I kissed you for the first time, laid on your sheets. You gave me your heart and said you trusted with me, but all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention, maybe we should have been friends. So, you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink, just swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. Maybe I should have known. I've been out till late, shifting beds, trying to kill the image of you. Got a million stupid reasons not to call. It's just that I want to. Do you remember how we pulled the drapes in the basement to get away from the world that we couldn't fit in? And how we used to walk those empty streets at night in the city lights is where I saw you for the last time. Said our goodbyes, sat in the car, you saw the pain in my eyes, but I just couldn't let you down time and time again. It wasn't my intention, maybe we should have been friends. So, you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. But maybe I should have known. Guitar. So, you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. But maybe I should have known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. But maybe I should have known. Hello,
How'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days. Como vocês podem ver, né, já lavei as vasilhas do almoço, tudo limpinho, ó. Aí, gente, como vocês viram, joguei uma água aqui também no chão, né? Passei um detergente aqui e ficou bem cheirosinho, gente, bem limpinho, ó, como é que ficou. Joguei uma aguinha na mesa também, ó. Tudo limpinho, graças a Deus. Aí, gente, eu também lavei aqui, tá? Ó, não mostrei pra vocês, mas eu lavei aqui, ó. Lavei aqui, joguei uma água aqui. Como a gente quase não fica aqui, né? Também pra caminhar pra escovar o dente e pra usar o banheiro, né? Então, também tá limpinho. Já também vim aqui, ó. E já lavei o banheiro, ó, como vocês podem ver. Tá vendo, gente? Tirar isso aqui pra lavar. Mas o banheiro tá limpinho, graças a Deus. Ó, lavei tudo. Aqui também lavei. Põe a água do cachorro, joguei fora, vou pôr outra água pra ele. Aguei as plantas e é isso, meus amores. Aqui, nessa parte, né, tá tudo limpinho. Agora falta os quartos, né, que eu não vou mostrar pra vocês, vou mostrar em próximo vídeo. Também tô lavando roupa, né, ó. Aproveitando o sol. Eu também tava sem sabão em pó, gente, pra lavar roupa. E aí juntou, ó, bastante lençol, né, que é ainda do frio. Aí eu estou pondo agora pra lavar, ó, como vocês podem ver aqui, ó. Tá vendo, gente? Tá aqui lavando. E é isso, meus amores. Passando aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Fiz o vídeo com muito amor, com muito carinho. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, comenta e compartilhe. Um grande beijo pra vocês e tchau!